Y esa vueltita, otra vueltita, mi amor. Eso sí. Así. Así bailamos. Así gozamos, mis hermanos. Y báilalo. Gózalo. Y esa canción para todos los oyentes de Radio San Gabriel y tú siempre dices que no te merezco, siempre andas celando, eres muy borracho. Todas siempre dicen que no te merezco. No quiero, no quiero estorbos en mi vida. Ya no, no quiero marido. Eres mi borracho, eres muy celoso. Todas siempre dicen que no te merezco. Así es o no. Oye, chiquito, ya nunca más no quiero marido. Eres mi borracho, eres muy celoso. Todas siempre dicen que no te merezco. Ay, ay, ay. Como jilata, como kullakita, janiwa kasaraskati. Eso sí. Eso sí. Así, mi amor. Ya no. Y esa canción. Baila así. Mueve así. Así. Y esa canción, con mucho cariño para todos ustedes, mis paisanos de Tumarapi, provincia Pacajes. Ay, ay, ay. Taqpacha jumanakataki, jilata kullaka. Eso sí. Bailalo. Gózalo. Toda la vida siempre hemos peleado, tú con tus celos, mi amor, yo con mi forma de soltera, ando tanto dolor y tanto dolor. Te vine a buscar y no estás, me dijeron que te has ido. Ahora en las noches dormir no puedo, pensando en ti, ¿dónde estarás? Sigo esperando tu llamada, llámame, llámame. Amor, estoy muy arrepentida, llámame, perdóname. Sigo esperando tu llamada, ¿cómo dice? Llámame, amor, estoy muy arrepentida, llámame, perdóname. Ay, amor mío, ¿por qué no llamas, Vidal? Sigo esperando tu llamada. Ay, amor. Toda la vida siempre hemos peleado, tú con tus celos, mi amor. Yo con mi forma de tontería, ando tanto dolor y tanto dolor. Te vine a buscar y no estás. Me dijeron que te has ido. Ahora en las noches dormir no puedo, pensando en ti, ¿dónde estás? Sigo esperando tu llamada. Llámame, llámame. Amores muy de repente. Llámame, perdóname. Sigo esperando tu llamada. Llámame, llámame. Amores muy de repente. Llámame, perdóname. Así es mi vida. Yo sé que tengo mi carácter, mi amor. Pero llámame, corazón. Ay, ay, ay. Báilalo. Toda la vida siempre hemos peleado, tú con tus celos, mi amor. Yo con mi forma de tontería, ando tanto dolor y tanto dolor. Te vine a buscar y no estás. Me dijeron que te has ido. Ahora en las noches dormir no puedo, pensando en ti, ¿dónde estás? Sigo esperando su llamada. Llámame, llámame. Amores muy de repente. Llámame, perdóname. Sigo esperando su llamada. ¿Cómo dice? Llámame. Amores muy de repente. Llámame, perdóname. T'axllt'apxañäni jilat kullakanaka, kunja kusiskañasa, jay ukhamata Flor de Lis jupampi kusist'askaraktan, llámame, llámame, sasinaya jilat kullakanaka. Muy buenos días, Flor. Bienvenido al programa Fiesta Aymara. Walikiw jilata, taqpacha jumanakaru aruntanipxsma, hermanos de provincia Pacajes, para mis paisanos, jila kullaka, paisanos sumarapeños, taqpacha jumanakaru jach'a aruntawi puriyanispa, y taqpacha oyentenakaru, ¿sí o no, hermanito? Waliki, waliki, jilata kullakita Flor, yasa, masürus jumaxa ukhama, yasta, colegio taypina thuqunt'awaypachata, llámame, llámame, sasina, muchas felicidades, sañäni, nayraqataru sarant'askakim yatiqäwinakampi, kunatixa, jay ukakiw, promoción tukt'ayatatxa, yasta bachiller, título de bachiller katuqt'awayta, jach'a utaruwa, yatiqañ utaruwa mant'arakita, kunjaya yatiqañ munsta, jay ukax phuqaspan, yasta kat mä phisqa mararuxa, yasta título ch'allxat'añatak. Waliki, kullakita Flor. Walikiw jilata, ukhamawa, naxa wasüru colegio tukt'awayta, ukat ancha k'uchuk jikxatasa akan Radio San Gabrielana, ukhamawa jilata, taqpacha jumanakaru, gracias por el recibimiento, muchas gracias, ay, anqa yuspajara jilata. Waliki, jichhaxa artísticamente sañäni, ¿no? Qawqhaya pachasa niya akham jallallt'askarakta. Nayaxa jisk'itat pachawa na trompet, instrumento trompet tocayät naxa, ukhamaru cantaña gustawaytu, bandampiw cantayät nayaxa, ukat. Jichha nar gustitu ancha cantaña, ukat na jutawayta aka Radio San Gabriel Fiesta Aymara uksar jutawayta jilata. Waliki Flor, anchhit urasan khaysa provincia Pacajes, ¿no? Pacajes, Tumarapi, ¿no? Tumarapi tuqinxa ist'asipachawa jilat kullakanakas, jumanakas arunt'ataptaw thiyapata, Fiesta Aymara wakichäwitpacha, kunatix askiwa, yasta akhama jisk'atpacha jallint'apxi, yasta mä qhipuruxa artistas internacionales, jay ukhamarakixapxiwa jilat kullakanak, ¿no? Niyawa waruqt'äwinak suma apst'awayta, kunjamakis sarant'askta. Walikiw jilata, naxa musicalmente yatiqt'askta na, mejoras que, para seguir encantando al público, ¿no? Y también para todos, por el apoyo a mi papito, a mi mamita y toda la familia Ortega. ¿Cómo, jilata? Familia Ortega, ¿no? Ya está. Awki taykar arunt'awayañäni. Walikiwa, mä jach'a aruntäwi, mamitaxaru, ¿no? Victoria Ortega Ortega, papituxaru ukhamaraki, Lazario Ortega Blanco. Y para mis hermanos, mis tíos, para toda la familia Ortega, muchas gracias por el apoyo en este trayecto de la música. Gracias. Bueno, Flor de Lis, nayraqatar sarant'askakim, kunatixa yasta mä qhipürun jach'a escenarios tuqinakana jallint'askarakïta, ¿no? A ver, jilat kullakanaka, ¿no? Niyarakiw pachaxaraki, kunatixa pachax mäkipuni sarant'araki radio tuqina, yatiwinakampiwa chhaxa phuqt'arakiñän, radion yatiwinakapampi. Mä k'atampix 11 alwa pachani, ukharuxa kullakitampi, yasta tukxatayxañäni, jallint'awinakampi. Ukharuxa yasta mayni jisk'a kullakita Alejandra jupaw aksanxa walipuni yasta thuqunt'ayarakstani. Yasta mä kutimpi k'uchit'arakiñäni, Flor Lis, ukham sataraki kullakita Mariela Ortega Ortega, jupawa yasta k'uchirt'ayaskaraksta munata markachirinaka. Kullakita, waliki, majam, kunats uka sutust'astaxa Flor Lis ukxa, kullakita Mariela. Walikiw kullakita, kunjamasaskayätxa naxa, na mä grupor pertenecetxa, promotor Perutxa, uka sut ucht'apxita, ¿no? Uka sutimpi nanaka sarantasip, taqpacha jumanakataki, taqpacha oyentenakatarak. Ukat na arunt'añ munt promotoraru de Perú, Edson Sucasaca Sucasaca, muchas gracias. Y también quiero saludar a Damaris Producciones en todo el Perú y Seguridad y Resguardo de Halcones Rojos. Saludos con mucho cariño desde Bolivia, desde Radio San Gabriel de Fiesta Aymara. Waliki, kullakita Flor Lis, jupampi waksanxa yasta aruskipt'askaraktani, jichhasti jichhakucha k'uchirt'awinakampi sarant'añäni, kawknirini sallt'apix kullakita. No quiero casarme, siw kullakita. Janiwa nayax casaraskati, siwa. Aka bailanakïnaka uñk'ukisinkita, sawa. Ukhamawa. Ay, saquear Grover César, no quiere casarse con ustedes. Está bien, dice. Solterito voy a morir, dice, sin compromiso, dice. Ay, ay, ay. Esa alegría, claro que sí. Yo quiero dedicar esta canción para todos mis paisanos, para toda la gente que me ha apoyado en este trayecto de un año. Estando en el colegio, yo también he seguido, ¿no? Con la trompeta, me gusta tocar trompeta. Ah, ¿tienes grupo también? Pertenezco a la banda del colegio. Vas a venir, pues, vas a traer, pues, a tu grupo, kullakita. Como kullakita, nanakax purint'anipxawa, ukat arunt'añ muntxa taqpacha paisanonaka de provincia Pacajes, Tumarapi, para mi mamita, para toda la familia, para todos los hermanos de Tumarapi, también como, así también a los hermanos de Perú. Muchas gracias por el apoyo, muchas gracias de todo corazón. Gracias también a mis papás que me han apoyado en este trayecto y por eso estamos llegando aquí a Radio San Gabriel Fiesta Aymara, como kullakita. Waliki, kuna colegiotas tukt'ayxtax kullakita? Colegioxa satawa Unidad Educativa Antofagasta. Jichha mara tukt'awaytna. Ukham arunt'añäni, yatichirinakamar, ist'asinipkachätama. Ay, ay, ay. Arunt'añ munaraktwa, yatiqaña uta Antofagasta. Nayax yatiqt'awayta de todo, de todo he aprendido, valores, gracias a la música también, ¿no? Y para mis profesores, para el señor director, muchas gracias por las enseñanzas. Y siempre voy a recordar sus consejos, ¿no? Gracias de todo corazón por el apoyo también, por comprenderme cuando yo estaba con contratos. Ellos siempre me han entendido, ¿no? Muchas gracias de todo corazón. Les mando un saludo para todos los profesores de todas las áreas. Waliki sañäni, ukhamaxa yasta jichha k'uchirt'aystani, no quiero casarme sasina, ukhamasti ukatakixa mä t'axirt'awimpi katuqt'apxañäni, munata markachirinaka. Ay, ay, ay. Y esta canción para todos ustedes. Así. Estamos bailando con Flor de Lis. Para ti, mi amor, con mucho cariño. Y esa canción para todos los chiquillos que no quieren casarse, así como yo. Eso sí. Y esa canción, no quiero casarme. Para ti, mi amor. Así volamos, Vidal. Tamari Producciones. Esto es para ti. No, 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 yo no me casaré. No, señor, yo no me casaré. Así te digo a ti, así le he dicho a él. No, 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 yo no me casaré. Traicioneros como él, hay muchos en esta vida. No, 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 yo no me casaré. Ay, amor, yo no me voy a casar contigo. Eso nunca, mi vida. Aunque tú quieras, esto no va a pasar. Eso sí. No, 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 yo no me casaré. No, señor, yo no me casaré. Así te digo a ti, así le he dicho a él. No, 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 yo no me casaré. No quiero llorar, ya no quiero sufrir. No, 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 yo no me casaré. En mi vida, yo nunca me voy a casar. Grábatelo, mi amor. Eso sí, para todos ustedes, mis amigos de Perú, mis hermanos de Bolivia, muchas gracias por el apoyo. No, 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 yo no me casaré. No, señor, yo no me casaré. Traicioneros como tú, hay muchos en esta vida. No, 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 yo no me casaré. No quiero llorar, no quiero sufrir. No, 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 yo no me casaré. Ay, mi vida. Oye, chiquito lindo, yo no me voy a casar. Eso nunca. Ay, ay, ay. Eso sí. Ay, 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 esa canción. Bueno, muchas gracias. T'axirt'apxañäni jilat kullakanaka, ¿no? T'axirt'äwinakampi yuspart'awiñäni. Flor de Lis, jay ukaw jilat kullakanaka. No, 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 sasina, kunjamas kullaka Juana. ¿No? Jallint'äwinakax kusa, janit jalkat'anispa jallint'iri, ¿no? Waliki, ¿no? Jilat kullakanaka, jumanakas arunt'atäptawa, thiyapata, ¿no? Khitinakati redes sociales taypi qillqt'anipxista, jumanakasa yuspart'atäptawa qillqt'anipxatamat. Anchhitaw nanaka arunt'anipxam. Bueno, pues, Flor, muchas gracias por la visita. En próximo también estaremos. Como jilata, en la otra nos venimos con grupo. No cuesta soñar nada, como dicen. Muchas gracias por la invitación. Quiero agradecer a todos mis hermanos, a los oyentes de Radio San Gabriel, taqpacha kullakitanakaru, ukhamaraki jilatanakaru. Waliki, ya está, kullaka Juana. Jutirinxa, akanxa ya está, mapampi purt'anin, en vivo, vivo. Jay ukhamayas jallint'apxarakini jupanakas, ¿no? Jisa, ukhamaw jilata Freddy, ukatxa redes sociales uksan sikt'asinipxaraki, qué bonito cantas, Cholita, sasina. Kunajansi números jawsant'irisma contrato ukataksi, contrat'asiñ munapstama kullakita. Contratos directos al número 735 032 87. Unito más, unito más, repetiremos, a ver. Al número 735 032 87. Ahí nomás. Y también los números de contrato tanto en Perú y Bolivia están en la página oficial de Flor de Lis y los Coquetos del Huayño. Flor de Lis. y los coquetos del Huayño, ¿no? Jay uka. Khitinakaraki coquetonakasti, kullaka Juana? Ukay jilata Freddy, coquetonakax jutaw sarakisa, jutirin jutapxä sarakisa, uñt'añan jilata Freddy. Jay ukaw uñt'añan. Bueno, muchas gracias, ¿no? Mayamp yuspart'awaysma, kullakita, nayraqataru sarant'askakim, yasta akham jallint'awinakam. Walikiw jilata, muchas gracias, taqpacha oyentenakaru, también a mi promotor, también Damaris Producciones en todo el Perú, mis hermanos de Perú, muchas gracias. Yo sé que están viendo en ese momento y para mi mamita, para mi papito, muchas gracias por el apoyo, ¿no? Muchas gracias. Waliki, waliki. Sañäni, yuspagaratata kullakita Flor Liz, jumaxa nayraqatar sarantaskakim, yasta utakïtaw, Huanta tuqins tukt'araktasnaxaya, ukat apanirakïtaw kullakita Flor Liz. Waliki, yuspagara. Muchas gracias, gracias. Waliki, jilata Freddy, yuspagarat'añäni kullakita jupar. Jay ukhama, ¿no? Yuspart'añäni kullakitaru, kullakitaw yasta jallint'awaraki.